Ani baba. Ani baba da no. Mama. Oh mama. Oh baba. Oh baba ji. Oh. Ade. Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai na hinwi. Hwnkhe tabuk tamwi tongo 8:45 phungani, sakla bwsa nang tabuk biyam khainai. Bo kisa swkang no bwsao, hwnkhe bwsai pinki sora thang kisa berai ri tukha, twi phai kha ta tabuk. Hwnkhe ama khe tak ayang phataro manwi songwi tongo, hwnkhe olok phunukgano tamwi rok songwi tong, hwnkhe tho tak sakla bwsano biyam khaigana, biyam khaibai olo norok bai malaya. Hello everyone, norok sai de mano Rummy Circle kaisa game tei offer twi hai khe. O Rummy Circle belai no safe tei 100% legal gaming app. Jeboni bisingtwi norok game thwngwi jitwi mano rang. Tei o Rummy Circle wngkha safe secure app. Oro norok 1 crore ni silo kwbang thwngnani logi song mannai. Norok jodi o game no thwngna rwngkhe thwngwi jiti di rang. And jodi thwngna rwngya khe practice khai di tei jiti di rang. Rummy Circle no norok mukhumui no believe khai mano, tangwi hikhe oro UPI, PhonePe, Paytm, credit card, debit card twi norok jephuru phano rang deposit khai mano, ebong norok first deposit khai khe welcome bonus 2000 jora twi mannai. O game no norok mobile no aram khe thwngwi mano. Hinkhe everyone, tabukno thangwi download khai di, ang ani description box o link ri rijak. Norok jotono thwnglai di tei rang jiti lai di. O game thwngnani rangni risk tongo tei norok nijeni responsibility and knowledge twi thwngnani bagwi request khai. Tamo ri tongkha. Sakla bwsa namo tak biscuit charwi tongo. Oko yango ang bo mai khurui nakha tini chini nogo. Imo tokla bahan desi tokta. Hwnkhe oro hwnkhe agura baja, hwnkhe a bwtwi baja, a kotor bo tongo, abo khe naliya, a kotor mui songjak bo tongo, baja bo tongo, ani bai khe tei dal songkha, dal tangse aboni bai naliya. Hwnkhe tho ang tak mai chai nagana, ama bai sakla bwsano biscuit charwi tongo ba. Mo sabo? Ani baba. Ani baba da mo. Ani golo molo. Ani golo molo. Yo. Aisa bai marang rok si asuk phaiya tamo khe tongphla mani ma rok sugui tongkha. Pongai sakla bwsano. Ungko. Physiotherapy khai bai ta. Oro pinison bohoni thaitam khaka borok khangma nugwi ang bo thaitam, ang bo thaitam khagwi nakha. Di borok thaisong mukhui chanai. Oh. Hwnkhe abono ulo hwnkhe ama mai chakhang sakla twi tongkha. Ama chabai sakla bwsa nakha khe ang aphuru mai chakha. Hwnkhe ama mai chana swkang no sakla bwsa ni rok suko. Aro lamai ri rwbai kha. Omo hwnkhe berainani bagwi. Oh, bini ek simi camera chakhe bo borok kaham. Ole babu, ole babu, ole babu, ole babu. Ani manjo manjo da mo. O tip khuli kha bono tip kosom kaisa. Oho, oho. O de ya de, sabo, sabo, mo sabo ani baba da. Hwnkhe ama khe tabuk kisa phungai mai rok, mui rok songmani abo manwi khunui sutanai tongkho. Hatani koriya rok abo suna thangkha. Hwnkhe tho ang hai sini sakla bwsano kisa berai di thokana pinki suna ayang thangwi. Ko ani sakla bwsa khe thuka khe chari twi twi muthri rwkha. Amai bo khe ko yang asolaijak mo khe hai. Aro ko ayang babu tau khaikha bazar. Hapai de. Hapai di bosao hapai di po. Ha? Yang lachi jago mon mama koro. Anse kusa se hai pan halugo mama baring ta. Fuji din lekha makhang huiliya. Phai de. Mo khe ro laptop asuk phaio ka. Khuchi khe yang asugwi ko nungwi si paikha bo khe. O aisen guduk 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 bwkhang huijak. 303 kg khe tabuk nungwi tongo. 303 kg. 303 kg ek phai pore o. Ek phai bwrwi rok ano subscribe khai bai de jotono. Porkha budino pani o bulwani. 17 tarik. O tini babu kok san babu saba. Borok bo dinon kiphilnai hino. Borok khe tabuk nogo thanglainai. Ayang para o ta Agartala ni phai. Hwnkhe ko daduni gari bai phaio, tamo to daduni bwsla mama. Borok nijeni gari bai phailaio, hwnkhe o swkang dino no je nukmani vlog o ang achar khaio hinwi samani o, hwnkhe ani mwnai ho. Bini apon ahano jukta. Hwnkhe o mwnai homani tabuk bo tini Agartala ni nogo kiphilna ang bini WhatsApp o status nugo khana khe bo nogo thangnai hinwi. Hwnkhe abono phung ai kheno bono phone khaikha, "Nwng nogo thangphuru achar talangwi thangdi," hinwi. Hwnkhe abono hapailaikha ta tak achar ri rohornai borokno. Mono rohornai tayang para o. I boyam bai boyam kisan bagwi pungya ta. Okhorlaikha tabuk khe. Nwng tak tamo khainai baba? Ko mama songni gari. Bo abahai gari o, o model ni gari waisa phano ma chalaiya ko, bo tak chalogwi nainai pho. Saichung ba bahai khe chaloknai ba thani koro. Nwng dia chalwi tongna hai se bole. Nini kumui song chalogwi loi. Mokla chalogwi loi hwnkhe. Thanglaikha. Mo khe mama Nobin songni do. Mo hi songni. Bwkharok bahai ma tongkha. Moni review rok hwnkhe to iko 7.8 rok. Rima kha hai se bole. Da, da, kon. Do, do. Do, do. Lok. Olo rok phaida koro. Da. Thangkha. Chalogwi ma naikha hai se bole. Bahai ma tong, tongthok sukha. Ama khe tabuk ayang lebu rai tongo, ko yang dara mai chana asukha, dara no lebu rani bagwi. Hwnkhe yang babu bo oro asukjak, bo oro no asugwi kok salai tongo. Ang khe tabuk thaichuk mui salam gana. Ekta, duita, tinta, charta, ei charta ni thaichuk mui salamnai tabuk. Thaichuk mukhui chabai twi rok tukui phaikha, tini tumkhla mani aswk khe sanang kwrwi. Ama asromo thangjak, ama khe ayang asromo, asromo. Ama khe ayang asromo thangjak, tini roibar bwla, khe tinta o je mwtai rwo. Ta ang buphuru jani abo mwtai rajakmani 100 taka ni misti rwnai hinwi. Hwnkhe tini rwnai ta abono ama tonwi thangkha o misti no. Tinta ni simi mwtai suroknai ta, tabuk tamo tongo, 2:31. Khe ang sakla bwsabo. Taphano bwsaya kho, thuino tongkho. Ang tak bo baksa kisa rok tongo na, tabuk mai chaya saringo he side o mai chanai. Tangni hinkhe do, ang phungai mai chadi. Phungai mane je kono time o pha chakha. Dibonni jodi ekta, duita ba tinta ni bisingo jodi ang mai chakhe, horo teisa mai okyo. Hinkhe ang tak horo mai chaya tongna chesta khaio. Tang hinkhe nono tang swkang vlog rogo sakano. Aboni bagwi ta. Hinkhe abono charta o mai chakhe horo tai mai okhiya. Dibonni mai sarini charta o chanai. Haini plan khaikha ta miya bo ang pone saitto o chao na mai. Tabuk tamwi tongo 4:45. Aphuru je sakla bwsani loge loge ang rokoi tongmani mobile naitutwi ang bo muktwi thang paikha khe sakla bwsa sichakha kisa sakno sichai ama nai tongmani tei tokon khe bono chari o paikha. Oh! Papuye. Oh, ho, ho, bini camera saka bo borok hamwi ma thangnai. Hwnkhe tabuk khangiro mai chanai, mai khuri phaikha, mai chanani swkang bo tei posa chaina kha, nokno je samani asromo buk rw hinwi. Hwnkhe misti putla aro 10, 100 tini rwmani, mane 10 ta lalmohon kotor kotor 10 ta damni, hwnkhe chwngno chaita rohorkha, da Krishna kaisa chakha, ang kaisa chakha, tei kunui tongkha aro. Hwnkhe tho tabuk khe ang mai chaina gana, ang mai chabai khe sakla bwsano twi berainani, bo mar khe chirigwi tongkha. Tam baba tamo? Oh, gulema. O, ang mai khuri achuk kha. Ko mo khe to phungni tok bahano. Ko a baja a mui tongo. Ang a mui naliya. Ke oro tei kisa mangso tongkho. Aima alu rok, piyaj rok, mangso tei tin tukra hai. Hwnkhe extra khophe narwkjak kisa abo horo ama bai bini bagwi ta. Hwnkhe tho ang tabuk mai chaina gana. Ani sakla bwsa buyang. Oh, tamjani. Jalogwi tongkha bini nana, nana phainani bagwi de sido. Oh, mai chaina gana baba, ang mai chaina gana do. Mai chaina gana do, mama. Oh, bini nana naisik tamo nung chao. Mai chabai, oko. Sakla bwsano naina kha, tabuk khe beru beru khailai gana chwng buma bwsa. Aswk khe jalok kha bo bini nana no. Ha, sirigi mangsi tongsio. Hwnkhe ani parcel bo kaisa phaijaknai tongo. Phungai phone khaimani nogo tei kalang phaidi mani tapani sok paiya ko, tabuk tamni tongo 5ta. Hwnkhe tho Pinky song thang berai hai gana kisa. Beru beru hinchinai ba? Beru beru hinchinai ma? Hinchinai. Oh, oh, bo hinkhe. Parcel boy, tabuk se phone khaio. Hwnkhe rang naina kha. Tabuk yang gate phajing phai tong. Khe Pinky song nogo thang berai hai. Sakla bwsano talang asromo thang berai tongwi mani. Asromo thang berai phaidrum na ama song phone khaikha. Tara tari thang phone ma tak sanjong kha. Ama kha yang satrai se sogwi tong ko. 100 tega rang kom talangwi thangjagwi, tabuk tei phirsa nogo thangwi 100 tega rang twi phaikha. Yang khe gate o bwchai tongo tabuk. Hwnkhe parcel nai phaikha, yang ani sakla bwsano ko. Oro khe mokoljak. Baba. Bo sai mansukha ang vlog khai hinwi, mane camera on khai bono phunukhe, bo nokno mwnwi ma sima phunuknai. Hingkhe tho tam tam tukha, nono phunugwi rwano, tang sob kisu norok bai share khaio haya de, bahai tini parcel wngkha kunui, abo bisi din ya ko, 7-8 din hai wngkha ta, order rwmani dotini sok paikha tang phira. Hingkhe tei kaisa tini ro roibar, bo borok bangmani rwphaide mano hinwi sure kwrwi hinwi sao, ang khe je khe phano rwphaidi. Hwnkhe 10, 20, 30 tega swk kwbang ri rohor anw hinwi. Hwnkhe rwphaikha ani mo parcel ni dam wngkha 1800 tega, ang bono kisa misa ri rohorkha ta, saliya bwswk rohorkha. Tuku. Hwnkhe tabuk se toni kalango tini bazar bar bwla bui sanja wngwi naphai baikha hwnkhe baba mai late wngkha hinwi. Oko ma tabuk khulugwi tongo unboxing dai hinwi sanai. Unpacking khai tongo. Ko iro sakla bwsani bagwi tissue order rwmani. Pa hansi dai rohor sio, kaibisa tongnai la, jesuk rwmani aswk da phaikha. Atta, atta no order rw. Kaisa tikhlai tei bad baki dai toron. Oko oro hwnkhe tei kaisa, ta gama khuluk to, nok nai tongdi. Yang tei sichigwi man. Ani sakla bwsa bo nai tongo. Nai tongo, sakla bwsa tini tip pholi rwkha. Angko. Bedsheet order rwmani pillow cover soho. Naila, logoi. Suti kaham da, sutini, cotton ni rwmani ta. Kaham da ri kaham da. Kaham no. Hai khe nai nai khe sai man bla. Ri kaham no. Ri kaham no manjakha. Pura khulugwi naila bahai. Abo khe balis cover tongo naidi. Ko abo, o kwnwi. Mo tei kaisa. Mo hwnkhe pillow cover kwnwi. Pa ani naitwi matching matching oi tongkha yellow yellow. Double bedsheet. Cotton bwla ma. O, kotor mano. Box khadokni bagwi thik tamo. Ni bedsheet markhe sitra suka kwcham wngkha bwla. Haini bagwi kwtal kaisa nahan manta online ni nahankha. Taklai Choitro masa paibo maliya. Bahai wng baikha. Jotono comment khai sadi ani bedsheet nara naithokkha. Kotor da? Kotor ta. Balis cover kotor nung he. Kaisa khulugwi dai nai ba. Ongnai ta, tamo wngya tongnani. Kotorma. Tabuk khe ayang sakla bwsano cartoon thebek ya hikya. Cartoon nai tong. Hingke aswk khe tungphla mani tamni sanai sani moto ya tini. Hingke tabuk nana bo phaikha sanja jorani. Ano tini ani hairstyle kisa juda no. Sob somoi khwnai hai khe saka se kharjago, tini khe sida khaikha. Agi sikla photo o dekhe tongmani. Chwrai wngna swkang bang yang tini sida khai. Abo bwsi chwrai wngwi khwnai rok kharjak kharjak. Hai tisa tisa khamang khamang hai lagwi cha. No tabuk khe Sprite kisa nunglai gana hayungwi Sprite glass o rwkhlai nakha jotoni bagwi. Ko oro Sprite nai nakha nunglai gana tabuk. Oi, oi, oi. Ho, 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 ho. Piya khe cartoon thepajak. Tama, tama. Baba. Baba. Sakla bwsano sariwi tabuk aman thani ri rwkha, ama khe tabuk yakung nawi muthura nai tongo. Yang smart juri nailai tongo. Ama bai yang khe tabuk aswk twtwi. Honni 9ta 10ta ma nai tongkha. Chini nogo gas pai thangkha miya o, hwnkhe miya horo thapa songo, tini saphungo thapa, hwnkhe sarik phaisingno ama mai songwi paikha, mui khe tei songna nangya, a mui tongo, hwnkhe tok bahan tongo, aboni bagwi bo phaikhe olo mai chalaise, ang to horo tei mai chaliya, ama bai bo mai chanai ta. Oi, tamo, tamo. Bo hwnkhe phainani lennai. Sundamora mela thangjak. Tabuk tamwi tongo 9ta, 9:35, 10ta rogo sok painani sabo lama kha par tabuk. Mela naina thang bo tei tamo haya diba. Ga abono amano mai se paidi hinwi sama ta. Hor bo wngkha ba. Thuka ani sakla bwsa. Hwnkhe mokholi ri rwkha, ang khe tabuk yang tini ni ri rok subai mani oro twi lungwi tongmani abono thebwi nagana yang kaisa khenta thai thepkha. Ama khe tabuk mai chanai, chini ang Gandhi Nagar light rijak ya. Light ri phadi khe thani. Boro. Oro. Nangya. Do nung mai khuri nana ba. Bini bagwi hotpot mai khuri tonwi son mai kwchang na tongkho. Mwnam. Doga dugur berabwi thuna hapjak se abo se bo sok paikha. Tabuk gate khengriya. Ang sakla bwsa waisa sisi saka. Sok paikha khubo gate khengdi, gate khengdi ni sok. Ama bo thuya kho. Gate soi tongkha bono kuriba. Hor wngkha tabuk tamwi tongo 11ta 8. Tam tubu kasa mela ni. Boroni mela ni. Ya, battery. Tam battery samo. Bike ni battery.